Ӕртӕ цӕгатирыстойнаг куыстуаты сӕ продукци уӕй кӕндзысты Араббаг Эмиратты. Ахӕм куыст бантыст национ проект «Международная кооперация и экспорт»-ы фӕлгӕты. Компанитӕ «Токар», «Дезамет» ӕмӕ «Кар-Агро» фӕхӕццӕ кодтой фӕлварӕн партитӕ бынатмӕ. Амалхъомады ацы хъуыддаг куыд рӕзы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цементмӕ дӕ-фондз ӕфтауынц, цӕмӕй раствор рауайа хӕрзхъӕддӕр. Арӕхдӕр дзы пайда кӕнынц арӕзтадон куыстыты рӕстӕг. Уыимӕ ма доны былтӕ фидаргӕнгӕйӕ, компани Токары архайынц сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад фылдӕр кӕныныл. Ныр та ма сын дзы пайда кӕнын райдайдзысты Дубайы. В Эмиратах очень большое. Араббаг бӕстӕты денджызы былгӕрӕттӕ егъау сты. Уымыты аразынц хӕдзӕрттӕ ӕмӕ фысымуӕттӕ. Ацы продукт сарӕзтад у хъӕугӕ. Арӕзтадон куыстытӕ дзы нырма бирӕ рӕстӕг цӕудзысты. Ацы продукцимӕ се ргом аздӕхтой Араббаг Эмиратты бӕстӕйы арӕзтадон компанитӕ. Цыппарӕй дзы продукт бафӕлвӕрдтой сӕ куысты ӕмӕ разыйӕ баззадысты. Ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цӕгатирыстойнаг компанийы дзуаппмӕ. Такие фирмы. Се ргом нӕм раздӕхтой. Иумӕйаг ныхас нын уыд. Фӕлварӕн хуызы нӕ ракуырдтой продуктӕй спайда кӕныны бар. Алы компани йӕхи ӕууӕлтӕм гӕсгӕ бӕрӕг кӕны продукт. Иртӕстыты кӕронбӕттӕны рахастам уынаффӕ ногӕй фембӕлын ӕмӕ дарддӕры ӕмгуыстады фарстатыл ныхас кӕнын. Ацы хъуыддаджы стыр куыст бакодта Цӕгат Ирыстоны амалхъомадӕн ӕххуысы фонды экспорты центр. Араббаг бӕстӕтӕм арвыстой ӕртӕ куыстуаты – Карагра, Дезамед ӕмӕ Токар. Мы распространили Алы куыстуатӕн дӕр фӕхабар кодтам ацы проекты тыххӕй, сӕ продукци ахъаздӕр кӕмӕн у, ахӕм куыстуӕттӕ равзӕрстам. Бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд гӕххӕттытӕ презентаци фӕсарӕйнаг ӕвзагыл. Цӕгат Ирыстоны продукцийы экспорт бантыст национ проект «Международная кооперация и экспорт»-ы фӕлгӕты. Кусын ыл райдыдтой ивгъуыд азы декабры. Куыст ныртӕккӕ дарддӕр цӕуы. Пелиты Сабинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.